Дорогие казахстанцы, сердечно поздравляю вас с праздником. Хочу пожелать яркого солнца, мирного, ясного неба, здоровья, счастья и благополучия всему казахстанскому народу. Құрметті жерлестер, ортақ бізгі бір отан. Ортақ жердің байлығы. Еңбек ортақ, жер ортақ, ортақ бізгі барлығы. Бір шаңырақтың астындағы халқымыздың достығы одан әрі жалғасып, еліміздегі ұлт аралық тәттігілік әрдайым берік болып, бірлік мәңі жасай берсін. Біз біргеміз. Бір шаңырақ астындағы халқымыздың достығы одан әрі жалғасып, еліміздегі ұлт аралық тәттігілік әрдайым берік болып, бірлігіміз мәңгі жасай берсін. Біз біргеміз. Желаю процветания каждой семье, мира и добра, взаимопонимания и сплоченности. Вместе мы преодолеем все трудности. Без Бергемс. При единстве, взаимном уважении мы можем добиться благополучия нашего большого дома Республики Казахстан. Мы вместе. Бір шаңырақтың астындағы халқымыздың достығы одан әрі жалғасып, еліміздегі ұлтаралық татулық әрдайым берік болып, бірлік мәңгі жасай берсін. Бұл мереке барлық ұлт өкілдерінің ынтымақтастығы мен достығының бейбіт өмірдің рәмізі. Со святым дружбой народов! Еліміз заман, жұртымыз тыныш болсын, осындай шытырман оқиғаға толы кезде барлығымызды үйде отыруға шақырамын. Республикамызда тұратын түрлі ұлт өкілдерін мерекелерімен шын жүректен құттықтаймыз. Чин кальбимдан сизни достук байрамын табриклайма. Hello. Happy Friends Day. Поздравляю с днём дружбы. Достлык гюне гутлы волсын. Пожелать любви, взаимопонимания, мира и благополучия. Чтоб это все поселилось в каждом доме у казахстанцев. Бірінші мамыр халықаралық бірлік күнімен барша қазақстандықтарды шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге шынайы көңілмен бақыт береке, ашық аспан, мол табыс, шаттық тілеймін. Өте, бірінші мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстанның көп ұлтты халықтарының арасындағы бірлік пен ынтымақтастық нығая берсін. Бірінші мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Поздравляем усіх з святому єдиності народу Казахстана. Бошындыгыздагы тыч осмон ойлада форварлык тілаймыз. Дружба, согласие и единство наших помыслов – залог будущих успехов нашей Родины. Нехай завжди панує мир и згоди под казахстанским шанраком.